Guys, pria ini berhasil membuat jebakan burung yang sangat kreatif. Coba tonton video ini. Pertama-tama, dia menunjukkan bagaimana alat jebakannya bekerja dengan cara memancing burung untuk masuk ke dalam jebakannya, dan ketika si burung sudah masuk, maka kardus akan turun ke bawah sehingga si burung akan terkurung di dalam kardus jebakannya. Setelah itu, dia langsung saja menaburkan beras di dalam dan di luar jebakannya. Tak lama kemudian, beberapa burung mulai berdatangan dan mulai memakan beras yang sudah ditabur oleh si pria ini. Dan lihat apa yang terjadi selanjutnya. Ya, 3 burung berhasil terjebak di dalam kardus dan tidak bisa keluar. Alat yang cukup berguna juga ya. Jika menurut kalian pria ini kreatif, klik subscribe guys.